Aşına kure tabağı, balına kure kolağı deyip tatar halıp məqəli. Selam dostlar, TMTV telekanalında təmlü kreş tapışırıb. İndi aşlı tabalarınızı, ballı şeylərinizi şikaya koyup duruğuz da, barlıq ixtibarınızı teleekranlarına yöneldiniz. Biz başlayıbız. Bugünkü tapışırıbızdan qunağında qarşı alıbız. Avtor başqarışı popüler jarışıbız. Şeşke bugün bizde. Tadam, selam Bulat, işel misiniz? Şeşke selam. İsen, neseler alıp geldin, neler pişirdin? Ey Allah kayım. Mene sizden tapışırıqa yürü, indoşarga hazırlarga ürünü bittim. Kişe uzun tort pişirdim, Visna bilen birge. Sizge kuşteniş tapışırdan sık şey işersiz. Visna'dan şey yaş? 5 yaş. 5 yaş, şimdi kulasına kere başladı. Pik eyvet kere bulat, Allah'a şükür. Malatsı. Şeşke, Visna, aferin. Bu bizge. Tapışırıq akırında şey işerbiz. Ey. Papışınay. Ну, почти. Почти. Почти попышный. Попышный, агар да бір қашы ашасам. Көбірек ашасам. Біз мұнда оқиып тұрамыз. Бекке рақа тұрмайыз, емін? Мұна бекке оқын ғана тұрсын. Тапшырыбызың шартын білесің бетінде? Білем. Өзгермеген болса? Өзгерді. Шулай ма? Өзгерді біраз. Қазір біз артистларымызға Ризықның фотографиясын көрсетмейміз. Неше келіп шығаратыш? Міне шулай шулай енді міне. Орайғаннан орай. Бізді де қатын келген, ара көрсетмедік, слушай. Мен дұрысын әткенде, бүгін елда келгенде, сіздің администратор язды да мені, сіз ұнатмадыңыз ма, келесіз ма деп. Мен айтам, келем, біз бүгін нәрсе пішіреміз деп язған дейдіп, әйтмәділер. Сен аты көл, мен ада әйтмелер. Қазір біз шул ризық әзірленіге тиешілі біттін кереклі ризықларын деп етегенде, ингредиенттарын істелге шығарып құябыз да. Сен шуларға қарайсың да, Fikir yürütəsən, aha, aha, mını yasarğa bula, mını pişirəgə bula, mını qızdırırğa bula deyib, əzirlisin rizığınla, axırdan mənə telefonga yollaylar da şol, fotoqrafiya nərsə kilib çıxarğa deyişli, şavaşdırabız sinəki bilən, əgər də turu kilə ikən, sin qıyıq atıb turu digirəsin ikən, sinə tapşırıbızın general sponsoru bulğan Kukmara Metal Solusu bazı, odundan qoyasın mənə tabalar dizirib tıraq, oh, lübayın sayılı yalasın mənə, mənə, şol 6 tabanın birisi sinə bülətkə. Мұнда тігі ясына видеші болырға керек енді. Ясына видеші болсаң да бұла, көрәзеші болсаң да бұла. Ләкен әзірлерге тиіш басын. Міне бұл табаны үр яңа таба. Менде бар ол бек әйбет. Сиңа тапшырамыз. Әгер де ең екен, бұл таба. Бізде қала әдірсірегі шыл рецептіне ұл ұшыға ұзатамыз. Аңлашылды ма? Аңладығы енді. Рахмет. Әйді, қазір енді бүтін ингредиентларыны істелге шығарып қойық. Е, шешке, мені жеңіл сұлап қойсаң да бұла. Мен енді түшімді нәрсе пішірі боламында. Ну, мені, мен қорап тұрам, да тауық бар, мұнда ешілшелер бар, рис, су. Бұл ұшап тұрап, пловқа ұшап тұрайынды. Мен де шой деп ойлем. Әмедірі, әмедірі. Әмен білмеймін әрсе екен, мен шой деп ойлем. Сен бет білмейсің. Ну, мен білмеймін, мен шой деп ойлем, білесің ме? Мен шой деп ойлем. Шынки мұнда су да бар. Әйе. Демек суда саламыз. Әзірлей башымыз ма? Йоқ, нәрсе болды енді? Ну, плов боладыр енді бұл. Плов түгел. Плау. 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 Дұшыр, әгер әдірес келіп шықмаса, бұршылма. Йоқ, енді бұршылмай. Тәмлі болсын, главный. Нәрсе керек болады сен, Адина, плов болғаш? Мен қазан керек бола. Бұшақлар бар. Та-дам! Міне, мұнды кукмара. Көрес мен кукмара деп жазылғанда да көресің? Кукмара деп жазылғанда да кукмара. Кәстірілі. Тек оңайлы бек рахат бек жеңін. Мәсе, башлайбыз енді әйбет. Мұнды табада. Бесірегі кәсөлді әпшіріге. Әйде башлайбыз. Ғымен ерар, сен әлі айттың. Мен тауық етінден плов пішіргенім жоқ дейсің сен. Жоқ. А сен не дейтті әпшіресің? Мен ұшамай тауық етінден. Плов. А ол бек диетик ұрақ. Но диеттік ие. Жеңілірек, әм тезірек ұша. Шынке, мұна мен өзімді тауық етінен пішірмін бұлауынай ма? Әй. Мен зұр мұара қозаны бар. Құрамда тегі ұтын яғып, бұржекі түмін аның ұчақ деп атайын. Ұчақ деп атай, бұржекі. Бұржекі өнің ұчақ. Шында ұтын білән мен аны әзірлем. Шылы тауық етінен пішіргенім жоқ. Вапше былай енді ол. Ярар, ну, бұл жеңілірек, тезірек. Жеңілірек былай. Шылай, ана мен ойлауымша, әлі білесің, мұнда
помидор билан мына бу кызыл барыш, татлы барыш нәрсәгә? Бизәр өчен түгелме икән? Ярдәм итсәң сана бераз. Кара, син башысың иттән шулай бит? Башта итне куябыз да, янына суган, кишер. Әйе. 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 Хаттан барашыпта да башлаялым. Син бу әйберләрен турганда мин дә дуслар сезгә әйтим әле безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кук Мара Металл Савод Саба заводы акционерлык җәмгыяте. Менә безнең катнашучыларыбызга да, телевизион тамашачыларыбызга да җиңгән очракта әлеге табаларны тапшыралар бар. Шуның өчен көрәшәбез без бүген. Кук Мара Сауда маркасы чынлап та инде халык, безнең татар халкы гына түгел, гомумән Россиядә яшәүчеләр дип әйтик. Шитилләшүчләр яратып өлгергән менә бу марка, Кук Мара маркасы, савыт сабалары, кәстрүлләре, табалары, казаннары әйткәнемчә, урамда, каядырында, бакчага чыгасы малларны, мангаллары да бараларны, хәтта беләсеңме теге, хәтта бар, мәсәлән, ыслый торган бер теге. Мин аларның заводында булган идем. Менә. Экскурсияда. Алла. Ул завод. Ул заводка бездән дә барам ала бирсә. Экскурсияга чакырдылар. Бар пидә киләсең килә. Нинди генә бер югында. Менә чынлап та җәмәгать мансы бер икенчедән инде безнең татарлар бу әйберне сатып алганда тотып карарга яраталар, тотып алырга яраталар. Беренчедән интернет кибет аша да заказ бирергә мөмкин. Бик җайлы, бик уңайлы, игезгә китереп бирәләр. Кемнәр инде тотып карарга ярата. Кук Марада бар фирменный кибетләре, бар Казанда 4 кибетләре, аларның 4-ау. Павлюхин урамы. Син кайсына якынрак? Мин беләм син кайсына якынрак. Син Рихард Зоргага якынрак. Менә Павлюхин урамы 114. Адресы буенча айрым кибетләре Рихард Зорга 11Б, монда Горки парк, сәүдә үзәгенең беренче катында. Мусин урамы 23Б айрым кибет. Һәм бар Ленинградский 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында менә. Керәсез дә. Казаннар, табалар, кәстрүлләр җыеп чыгасыз. Сиңа әйткәнемчә якынрак. Әйе, шунап та Рихард Зоргадагысы. Юк мы? Кайсы якынрак сен? Мусин урамы 23 ба? Сюк атырасын. Мусин урамы 23 ба якынрак хазыр. Күчтегіз мы? Әйе. Мүнә сейләлі, білмейші де қолғамын бетмей. Ну, біздің іштә, ішке якын болсын деп. Ішігіз Горсоветске де білем. Горсовет. Веснушки. Балалар өзәге бетін шекте фоталар бек сіздің? Әйе, ижат студиясы. Ижат студиясы. Инде ничә ел эшләп киләмнә сезнең Веснушки ижат студиясы әйдә сөйләшик шуннан башлап. Безнең бит быел юбилей 5 ел. Менә сизелмичә дә үтте. Үткәрәсен беренче чыганын чиктер. Май айында ла берсә бизнең концерт була. Барлык отчетны. Е, отчетны, отчетны гына булмый инде ул. Ул безнең менә шу 5 еллык барлык эшнең нәтиҗәсен күрсәтү, иң яхшы номерлар белән. Ул кайда булачак? Ул концертка билгеләдегезме әле кая? Филармония. Юк, әлегә мин әйтә алмыйм. Ну, залы булачак инде. Зәйе зал булачак, минем ирем шөгыльләнә инде бөтен оештыру эшләре белән. Шуңа күрә безнең эшләр күп. Аңа әлегә. Кутлыйм, кутлыйм менә бит. Рәхмәт. Чакырсагыз киләбез. Чакырам. Тамаша кылырга. Чакырам, менә тамашачылар, шахитлар. Әйе, чыгыш ясарга кирәк булса, пожалуйста. Ярар. Чакыр. Ярар. Чөнки без синең анда студияңда инде бик күп репетиция ясадык. Театр Салянкага. Шулай бит. Бик кызык килеп чыккан иде ул. Эх. Кабатларга ялтаган театр Салянкага бит. Кабат дип зарлап берсе. Ярар. Мәсәлә аңлашылды. Эшчәнлек димәк бара, балалар йөриләр. Балалар қанағат, өзіңіз қанағатмы ең мұхимы? Аллаға шүкір. Ипелік тұзлық жетеме? Әйбет. Ярар, әйбет. Болды. Демек, ерік бүтін нәрсе шының білен шығырлана. Сенінде анда музы. Есе сенінде фән анда... Мен музы. Йоқ, сенінде фән... Мен вокал бөлігін алып барам. Қазір мені қобызыра керек. Қобызым, қобызым, бәде, біз башта. Майын салып қалай бар бар. Майда бар. Бұл кәстрюлерге май әлі нәрсе көп керек болмаса да... Ну, пловға керек. Пловға керек. Пловның өзіне Менә мин дә һәр вакыт май салам анда. Без беләсезме, без пылауны пешерәбез. Андый кәсәле жаровня дигән инде менә. Бездә бар инде, күрсәтер идем. Ерактарак. Жаровня менә мондый. Жайлы инде. Хәтта булай. Сүз уңайыннан гына. Әйе. Хәзер мәйтәсез. Димәк, синдә вокал дәресләре укучылар андый дәрәҗәләргә ирештеме, конкурсларга катнашалармы? Үзләре канәгать бу нәрсә әйтәләр. Менә бу ел без TikTokта бармы алар? TikTokта алар барса да бар инде. Әле быел без балалы премиядә катнаштык. Әйе, бала Салянкада, так. Әйе. Чыгыш ясадылар. Аблай һәрдаим конкурсларда катнашып торалар инде.
нәтиҗәләре әйбәт. Беренче көнче урыннар. Укытучы. Белемем буенча бит мин укытучы. Әйе, әлбәттә. Әйдә. Аяк астына агашын бирсәм. Агашлы учыда. Агашын бирсәм дияре. Кыздым икән. Кысыгандан башлыйбызмы, кайсыннан башлыйбыз? Син бармагыңны тыгып карап. Бармак. Помнишь, мен сияшты? Майга бармак тыгарга йөрәтте дип әйтеп сыгынасың, әйе. Кызганмайга. Ну рәхмәт чәшкә, ну рәхмәт. Аны шинчеләр, соңна адам итеп аталар. Әгәр дә ул шылтыр-пылтыр килә башласа. Әйе. Димәк, әзер. Мусы мин йөрәттем, яме? Бармагың исән кала. Мин шаярдым. Мин дә. Белә мин нишә шаштаным. Так. Башта соңна анасын әйтеме? Ә бәлкем син... Ә син ничек пешерәсең? Ә, мин төрлечә. Йок, мин беләсеңме, хәзер мен шуннан ничек башладым, чынлап та. Суган ит кишер сала башлады, менә шундый ни белән. Әйдә, шуны да шулай. Мин багатып торам, аңар шин ничек эшләдерим. Мин ул пылау пешергәндә не серене кыланмадым инде. Суганны аерым пешерәм, алып куям. Кишерне пешерәм, алып куям. Мен исә суган кишерне бергә пешерәм, аларны җыеп алам да, шуның да анасын ит кыздырып алам инде. Ayırım. Ayırım ey. Anasının üstüne kabattan salam soğan bilen geçirdim. Bu soğan benim kuzime kere. Eyde tizerek soluk. Eyde eyde soluk. Kız aynı. Bari bir kıza şak bitindi o. Jelap tıradı yerlerin tapşırı da. Yerde mi item? Bana şu yerde mi item? Demin. Yok, bu Visnoşki Studios falan indi planlar. Hemen bana işlendik. Başka şakarda filiyallar, kirek mi kirek mi? Elim onu tartıp baro ağır mı ol? Anısın etmeyeyim eli. Әйтсәм күстер. Эшләгәч күрәсез. Үзегез. Киләштек. Планнар зур. Планнар зур. Башта тутарсан алсаң, әле сен яулап аларга. Нигә син минем иҗат турында сорап? Яга, шуңа киләбез бит инде, шуңа иҗаттан, әйе. Инде сине күрмәгәнгә бер 2 ай булгандыр. Бәлкем. Әйе. Җырлар, әйдә. Җырлар. Күзләреңнән үбәр идем. Бик матур җырлар. Үзең язасыңмы, кешедән аласыңмы? Нинди җырлар иҗат иттең, нәрсәләр? Инди аранжировкалар эшләттең, инди композиторлар белән эшлисең. Акчасы күпме китә дип сорамыйм, күп китә беләм. Мин җырларны менә бик җинтекләп сайлыйм. Менә миңа җырларны күп җибәрәләр шул хәтле кебит. Мин тыңлыйм, тыңлыйм. Алар матурлары да бар. Ну менә миңа туры килгәннәре бик сирәк. Шуңа күрә алар Кадан инди критерийлар белән сайлыйсың. Инди критерийлар белән сайлыйсың. Сүзләренә игътибар итәсеңме? Әлбәттә, сүзләре ниндидер минем күңелгә керә торган ниндидер бер хотя бы җөмләсе булырга тиеш. Электрип ала торган. Электрип ала торган. Русча әйтмешле зацепить итә торган. Зацепила меня. Стилинә карыйм. Стилинә һәм көе теге 2-3 нотадан гына тормасын ди мин теге барыбер. Көй булырга тиеш бит инде. Тиеш инде. Әйе, менә шансына да карыйм. Аннарысын инде ирек стилдә аранжировканы эшләргә дип карыйм. Менә соңгы яздырган җыр ул менә чыгачак тиздән 15 февраль премьера. Әле минем ишкән юк әле. Юктыр әле. Ул синең исем дип атала. Синең исем? Әйе. Игнат Фарфолиның җыры. Вот без аңа җәй көне клип та төшердек. Эстрадный була инде. Эстрадный бик шундый заманча. Движовый ма? Җәйге җиңел җыр. Движовый инде. Әйе. Шул клипны алла бирсә, TMTV телеканалына, TMTV телеканалын караучылар беренче булып күрәчәк, шулаймы? Дип ышанып калам. Алла бирсә. Китәбез бездә. Бездә ышанып калабыз. Миндә китәм. Әле син битәбезнең алып баручы? TMTV телеканалында. Мин, әйе, балалар балалар тапшыруын алып барам. Менә гомумән бала тапканнан бирле мин гел балалар янында. Балалар янында. Син бит инде күптән кашын алып барасың. Мин бер елык булмагандыр әле. Бер ел булды буга инде. Иле булдым икән. Шул тире. Шул тире. Нишек? Сема. Әлегә эшләндек. Мин бик ошый. Безнең караучыларыбыз артып торсын. Балаларны сезгә файдалы темаларны яктыртабыз. Балалар, кызлар бик Яминә белән Айла аеруча гел тырышлар, шул хәтлек әзерләнеп киләләр. Талантлы яшьләр бар. Бик талантлы. Эх, без мен алар кебек шактан дип мөмкинлекләр юк иде безгә. Инде без авылда, урамда велосипедта шаып йөри идек. Ярар, хәзер хәзерге балаларга мөмкинлекләр күп булсын дибез инде без. Әйе. Алар безгә кара якынрак инде хәзер. Ай, әйтмәсәң дә. Мин инде башлангычта балаларыма булыша алмый дигән дәрестән. Синең кызлар тоже молодцы.
Тырышалар инде. Тырышалар. Instagram'dan күзәтәбез. Бәхетле булсыннар инде хәйне. Сау сәламәт бәхетле булсыннар. Кыздыма. Әйе, кыза. Ура кыздырамын, ура. Әйе, әйе. Син бәлкем кишерне турый торасың бу вакытта. Бары шунда азатабыз инде заны. Мин оныттым бит әле башырга пишүрү турында. Йо, ошага оныттым сен. Сені оныттыма жерде мен барын деп. Син оныттыма жерде аш булат барын. Менә. Гибезен. Чөнки без бу рефлекс кеш ашыгыз бит аларны. Ярар әле 100 сумлык гына битмәде бит әле. Әйе. Кімдер тұта-тұта-тұта жүр әзір әлі? Сияларының бетінде стримға шығарып барасың ма? Қазір стрим бар. Интернетқа. Ә, шығарабыз. Оқша кірәмі біраз ғана. Но, шедің мәлімен интернетта простушынар үлін. Моргенштерн ойына 50 миллион оқша шылайды. Бұлат алай тұрып шылегенім жоқ. Мені миллион армаса да нұқайды. Мені томашашыларым үшін, өзімнің көңілі үшін шылайым алай тіге. Оқша шылайды түгіл. Стримға еткенім жоқ. Бәлкі мен стримға беруге керек. Яра, сен меніңа үйретірсің, ә? Әлбетте. Мен Ерікке үйретірмін аны. Яра. Сен Ерік бит андай сұраулар белән шұғылдана көре. Әйінде, Ерік. Техник яқтан, ұйыстыру яғынан. Сен бит ижат кішісі. Бара, өзің ижат еткен нәрсең нинди жерің бар? Әле өзіңе ижат еткенің бар ма ғұмымен? Соңғы уақытта өзің. Өзімнің бар. Мен қызыма бағышлап жыр жаздым. Ол менің көптеннен көңіл торында жүреді. Весна деген сөздер бар ма, әлде қызым ғана деген? Весна деп, татар жырына весна деп қушмадым енді. Қызық сен, балаға весна деп қушқансың, енді татар баласына. Әл жырына қушмадым деп. Анда екінші түрлі. Мен аңлайын да сен. Тек сенің қызым, үрегімні іштен көруші деген сөздер бар. Оо, машинай. Әйе, ол бет енді бала іште өсе бет енді. Шуңа, мұна шуңдай менің жыр туда әлі көңілді. Ол тоже. Ол әзір ме еді ол жыр? Әзір түгіл әлі әлі шатабыз, әлі аңыншы тағын бір жыр бар. Сөзі меніңа уже электірді мені. Мені менім де электірді. Күт әбіз. Есен Гимаева точно ярат ашақ ол жырны. Үш қыз болғаш. Саласың ба? Саласың ма? Әді, әді, әді. Бисмиллахи рахман рахим. Оң қол бірақ керек бітей ма? Мен бұл сатсам да бұл. Мен сулағай. Не было еще сектор, а мимо года. Бренерсте, а? Суган, из них пошел сюда. Айда сумрак. Сумрак. Еще гибельсен, больше сты. Я рад был козым диген, да, когда без. На курок маду стам диген, там бержир бар. Бу. Бу. Анса. Тебе не дено. Хазир гуа. Коронавирус там. Курок маду стам. Интиханга барганда. Курок маду стам. Бизнес бит. Хазир холок на. Ничек деп? Қорқытып тұрдылар. Әйе, халық қазір. Тағын нәрсе келіп шығар екен деп деген қорқыбырақ тұрайын халық. Шыңа көре аларға дұрыс. Келешектен қорқып ерсей. Әйе. Нәрсе ғана болса да, қорықма сен достым. Сен ұнатма, яғнында батыр шешке барын достым. Мен бек батыр. Батыр ма? Батыр. Мә, сыңғы батырлығың нәсе білді? Әрине, ұрамдағы әтлер яқпасы кәрештің қазір бек актуал тема сағатер ала сапқасын. Мен қазір дәшмейм ғына. Дәшмейсің ғына? Мен шуны мен батырлық деп саңым. Ну, бір шығы тұт ата, дәшмейм деп әйтесің де, апарыны бейт шығарыға керек. Бересің мұсын, әйде, бірге қыздырап, қоты ұқта қыздырап, әйде. Нәрсені? Кешірінде, әйде, әйде, тұрый тұрасың, сата тұрабыз. Йо, пар шығарға керек. Ішіне тұтып еріге рам едейлер. Мен ішімде тұтмайым. Қайбір шақта күшіне ұрына отыртырға керек, әйтірге керек. Сенірсі. Йо, ғынды алайыма ғой әйтірге. Но, менім анды дұшманларым, анды не кішілер жоқ. Мен өзім тігі яқшы болғаш. Менім янда әйбет кішілер ғына бет болады. Аллаға шүкір. Рахмат. Комплимент үшін. Әйе, мен аңладым. Мен әйбет кіші екенмін. Сен намекім айттың әне. Әйе. Әйе. Ишетсіңдер, көрсіңдер. Әйе. Тамашашылар. Так. Құрықма достым болды. Өзің жер ма шу, аңсы да? Йоқ, Марат Галимов. Ғали деп әйтірге қошты өзін. А, яңа тәхәллісі бар ма әлі? Тәхәллісі деп ойлайым, шылайдыр деп ойлайым енді. Бұл кешірді салы бітірейм ма? Әйе, әйе, әйе. Жырлар көп ижетте башады әлі Маратсың уақытта. Илхамы келі, ол бит әйбәт, илхам келі, әйбі әйбі. Әйбәт білемін. Оғыр келіп тұрмай бит. Әмін ғу мән жырлар яза білмейм. Гитарда шығырдата білемін де, баянда біраз шығырдата білемін. Ну, йоғ енді мәне.
Ну синең текст язарга минемчә талантың бардыр дип. Әз генә бар. Уу, текст язарга бит инде бар. Көбесе та килә ул миңа. Ул миңа чектер текст язганда да нәрсәдер җитми әле генә. Тәҗрибә җитми шунда. Чөнки яхшырак итеп язасы килә. Әйе, әйе. Бүтәннәрне кабатлыйсы килми шуңа шулай. Шул менә шул. Шуңа мин менә ул текстларга мин шундый бәйләнчек. Менә шуңа тәм хәм хәбәт дуэтлары күп бит инде менә. Ну кабаттана инде сүзләр, кабаттана инде бер ни шәп тә булмый менә. Каян таба битерге ул мәхәббәт турындагы сүзләрне. А? Шул ук йөрәк, шул ук кирәк. Син минем, мин синең. Синең исем. Минем җисем. Хәзер берәй бер сөйләсәм, ирек, ирек. Ирек нәрсә? Үпкәләр дисең, үпкәләмә әйдә. Ирек карамас бу тапшырын әйдә. Күрсәтми, син бер, син сөйләй башла әйдә. Без танышып, очрашып, теге йөрегенә башлаганда, ирек белән ул татар телен бөтенләй белмәде. Хәзер дә бик әллә ни күп белми инде аны. Хәзер белә, кайбер сүзләрне миңа хәтта әйтә, бу шулай була, бу шулай була дип. Кайтып барабыз концерттан. Ая? Ул һәр вакыт берәр татар сүзе ишетсә, миннән сорый инде. Это какое слово дип сорый инде? Это что означает дип? Хәзер ни ди? Умырып Қояндыр ишеткен, умырып деген сөзді ишеткен. Это что такое ди? Мен айтам, нешек бұла? Ну, нық итіп, қат итіп, міне шулай бұла деп оңлатам енді тіге. Сен телефон оңлатасың ба? Жоқ, мен ұянда барам. Вот так мен айтам, сильно мен айтам. Дейдім де, ойлап барды барды да. Мен сені умырып яратам дейді мен. Міне ол біздің бір кімді қабатламай тұрған шондай сөз. Умырып. Жыр тексті міне. Міне сен аяңа жыр тексті. Мен сені умырып яратам. Әйбет болар е. Әйе. Әйе. Аны бит. Аны бит яқшымы, юқмы екенін асың тамаша шайтып бере. Шулай енді. Әйе. Популярлығын кетсе, демек, шул керек болған халыққа умырып яратам деген. Ойлар бізен. Әйе. Ойлап қарағыз. Мұны үстіне ябамыз мүсіміз қазір, юқ Керек деп ойлады әлі қызы басын әлі. Амандай нәрсә, мұл хатты оғып, мұны хатты забылыра керек деп ойлаймын барып. Әзгіне бір әлі айтыз. Сен мүсін біздерге қалдырға болдың үшін апта шылай ма, мен еткенше. Бізі біз ме? Үлім да солабыз ма? Үпсі өтті кей. Немен ойлауым шай ме? Солабыз. Пақара помидоры біздерге деп ойлаймын. Әмін амансын. Солырға. Сұңырақта. Хазір. Біздерге де әрине, ну, салсаң. Әйде салам. Салсаң түсі матуррақ болашақ. Матур бұла. Әйе. Біз можем оставить біздерге де? Давай. Әйе шо. Біз аны оставить можем. Бұл түшірелер мұсың? Түшірелер бізді. Ярар мен ұрыс сөзін қолланмаймын ату. Ярар енді, ярар. Сен салдың мұнда? Йоқ. Мен сеңа салындым әлі мұнда болот. Әйде, көп етіп саламыз бір қолды. Йоқ, йоқ, оған ата. Оған ата, жете ме шоңа, әйде? Жете. Қазір нені де берейін де, мен қарасам. Нәрсе? Бұрышын да бер, бұрыштап тағайық, мен яратамын. Әйе, бұрыш, әйде, көбірек болсын. Біздің башқа тәмләт пештәрі өп өтінді мұнда? Неше, біля плова, йоқ мұны? Йо, керек түгі мен. Сыңғы уақыттан шәтті мен үзінде бек яратын башладым әлі ол қаны қатты. Әлік бек мүк қолдан адыр емін, приправы для плова деген ебірлеріні. Мен қай өзбәклерден қарым әшін өзбәклерімен. Әйе. Анда максимум салар зира. Бұтты кетті өз сәлемді. Суған, аларда суған кешір мені, ең мұқиме. Лауда кешір екен әлі хәтті. Салабыз мұнда? Біз әне дүгі білен бірге салырбыз. Ярар. Қыздырға керек көр әмсін. Және бұл бұлмады енді, қар әлі. Неші біз, сө, бітті? Бір, сарымсақ ма? Сарымсақ салабыз, и? Сарымсақ тұраптамайбыз қатты. Айы. Мен абышын не білесі соламын тегі? Сәр білен. Бошы білен. Салайын ма? Айды. Шанасың мен? Шанам. Суында керек емін? Бұл әлі көбірек те болған қан үшін. Яра, салдырап мәрем болмасын. Рис для плова керек болған енді мұнда.
Тарай да такай үбәрдем үбәрдем. Йок ас. Бу су аз булды. Ярар, хәзер без суында күбәйтеп монда салабыз да. Мм. Аны гомән исенә куябыз, бу атканда ул мотор булачак, яме? Ярар. Кышып чыгара алдым ди. Кетер-кетер килеп керсә, мен атага да күбрәк кыш шулай. Шуның белән әлегә безнең плоуның ише тәмам дисәк тә була. Көтәсе генә калды. Ул 15 минутта безнең кышып чыгачак. Ә хәзер без сиңа рубрикада әзерләп куйдык. Хәзергә тәмле көрәшебездә тәмле реклама. Я, Шешкә. Сиңа без бик кызыклы рубрика уйлап таптык. Шешкә бит синең исемең әйе. Кызык әйберләр ярата. Кызыкмы? Кызык әйбер дигәннән без сиңа хәзер төрле шешәк фотолар күрсәтәбез. Шешкә түгел. Кемдер шешкә ди, кемдер шешәк ди инде. Әйе. Ә син шуларны танып белергә тиешсең исемнәрен. Бой, ул мен шешәкләр яратасыңмы? Шешәк бүләк иткәннәрне яратасыңмы? Яисә, ул мен ирек сиңа менә шешәк бүләк иткәндә нинди сүзләр әйтәсең? Син нәрсә инде кирәк түгел инде шешәккә, акча рәмитергә, берәр... Яисә, ул мен кадерлем, рәхмәт. Дип әйтеп, шешәкләрне яратам, шешәкләрне хатын-кыз яратайын. Еш бүләк итә. Ну, мин алай әйтеп тормыйм. Мин әйтәм, миңа менә бу әйбер кирәк дим дә, ул миңа акчасын бирә дә, мин барып алам. Үзең барып аласың. Ярый. Ә шешәкме үзе бүләк итә инде? Әй. Яисә менә хатын сиңа акча бар, үзең шешәк шешәк бүләк. Юк, инде. Сөйләгән шешәкне сатып ал. Ярый, хәт ансын мужик кешегә калдыралар инде. Ансын өчен дә рәхмәт. Сезгә, хатыннарга. Так. Әзер булсаң, мин сиңа инде беренче шешәкне күрсәтергә әзер. Та-дам! Бу астрага охшаган. Охшаган гына түгел. Бу чынлап та. Астр. Астра. Син мәктәптә оқығанда бар имі шундай ғадәт? Үйдә үстереп, кыз көне 1 сентябрьга барганда әниләр шундый букетлар әзерләп бирәләр. Әй! Мин еллар узгач кына аңладым. Ауылда шул инде. Укытучының үзендә дә ул чәчәкләр күп бит инде. Бөтен кеше үстерә бит инде аны. Һәм монда тагын бөтен авыл халкы җыеп. Ну барыбер приятно бит. Барыбер приятно сүз дә юк. Сүз дә юк менә бигрәк тә. Бигрәк тә беренче сыйныфка барганда инде аны бүләк итәдерик шулай бит. Киттек. Икенчесе. Сәсе менә бу булачак. Бу пионга шаган. Пион? Каян беләсең син аны? Мин аны белмәс идем дә. Чынлап та пион. Дөрес җавап пион. Үстерәсең? Иң яраткан. Юк, үстерәсең. Иң яраткан чәчәк. Ирек! Төрле кыйммәтле розларга акчаң да әрәм итмә, пион бүләк ит. Пион да арзан түгелдер әле. Мин иң яраткан болын чәчәкләре менә. Ишеттеңме? Бар болынга чыгып, җыеп кер. Чәчәкләрне. Теге якобы әкияттә 12 месяцев. Ага. Менә мысын белмим бит, слушай. Беләсең бит инде. Г хәрефенә башлана. Г. А хәрефенә төгәлләнә. Г горизонтема түгел. Г. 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 Р. Гер. Гер. Герб. Герб. Бе. Бера. Эй, молодец! Бер харфын белдем. Әйе, чынлап та, так, бу нәрсә икән, моның исемен чыкмый икән. А. Әйе, ярар. Шулай булсын. Бу ни бит, нәрсә диләр әле аны? Толның псие. Тол псие. Тол псие бит инде. Ну, урысчасы кирәкме ни? Иванушкада җырлыйлар әле аны ул җирдә. Җырында бар. Аяларның урысларының бар теге воскресенье шундай. Әйе, итле шунда тора инде. В. Ве. Ве. Вер. Вер. Верб. Вербны. Әйе, амансы? Верб. Верба. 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 Вербный воскресенье. Толпысы инде. Эй, толпысы. Дөрес, мен дөрес җавап толпысы. Мен дә шул. Мунсын беләсең инде. Әйе. Хә,
хризантема. Эй, фу. Тоқтали сен? А? Инде хризантема? Йок, нәрсе ле бу? Бут қабірге қоя тұрған шешек. Неге олайма дейсің сен қабірге қоя тұрған деп енді? Бүтінде бір. Ну шулай. Ну шулай алар енді ярар. Қорал есімін ұнаттым. Татарша қодақ. Шулай мені? Йок. Татар Kodak mı Rusça tercüme etelik? Ne sebe bu? Haa, gvazdika. Eee, gvazdika. Belki şapta kadar okan da gvazdiki digenini Ali, anlamakan da alimine İktiğe, okuyayım mısın gvazdiki? Gvazdiki? Gvazdiki. Gvazdiki. Gvazdiki de bu kadar, neresin mi? Gvazdiki de tuğla. Anladım, içi okuyan da. Tak. Onu bilirsem ikin. Big Hour ismi. Yok, bunu bilmiyorum. Özüm de bilmesim. Ne bu sindiği yaratkan balon çiçeklerine okşağın değil mi? Eee, büyük çiçeklerine. Balon çiçeklerine, balon çiçeklerine ne diyeceğini yaratasın? Kramaşka. Şuan İrek'in bu lakikane var mı? Şöyle, bir kuşak kramaşka. Yok. İrek. Ormanına yürümey. Var. Kızımın bu lakikane var. Слушай, точно бельмим. Чешек не сим. Да не сим. Гипсофил. Ой, алай да бельмесим. А? Бельмесим. Что на тебе тормозится на гипсофил ты пьем? Ну сим бельмесим иди. Ну тебе знаки бить иди. Ну, дурт харев тоги, не? И харев не башан, а? И. Ирис. Эйе, молодец. Yok, ben ikinci şişek aşattım prosto. Yok. Anam se. Safira tarda jarda yale. Ney. Hazır eytem. Lavanda. Eyi, lavanda. Horna lavanda. Bulğanda indi. Tutta tağan iki gene tağan. Nu sin bilgenlerin gene bilmem. Nu sin. Siksin mutsin mena bilmeysin indi mena mana. Mena mana. Bulandır. Әлбәтті. Татарша айтайын ба? Татарша бар ма? Татарша бар бұтан. Ләле тұлмысың? Ләле шешек болай. Ләле тұлпан бит ол. Ә, да? Ландыш. Ландыш, меніңше ландыш енді. Хәм бұл барымызды яратқан. Күн бағыш. Әйе, бүтін артистлар ярата мұны қоядыр. Гастрольға шығып кеткенде. Фотоға түсірге. Йо, әйе, фотоға да түсірге. Хәм давам. Автобузда шиыртырге шай бетер ме? Әйе. Шиырта. Сенден сұраған деп қой, Еріктің. Несе ол шиырта деп? Жоқ. Шиырта деген сөз. Ол қазір татар малайына үйленіп бітті енді ол қазір. Ол өзі сені үйрете ме қазір? Ол мен қазір сөздерін айта, мен оның орысшасын білерге тиіш. Қарбағы барып шықмай шол. Қатты шулай деп те қуанасыз әлі сіз. Әйе. Қарай, бұл әзір. Әзір деп ойлаймын мен де. Так. Біздің бар үйімізде мына жерден үш бір әби. Менің жерден үш әбиім бар. Сәлем, Болат балақай, шықылыр, әйбәт әбі. О, кім келген бізге қонаққа, шешке. Бала біләш ойнамайсың ма? Жоқ. Мен әлінде ролдер әкіріп өтеміз бала біле ойнағанда. Бұғатып қарайбыз ма? Айда. Шықтан бекен бұл. Ну, көбірек деген не болған енді? Ну, аны Дагестан дейті өлі ебіресің. Көбірек, бұтқа көбірек болған. Ну, әгер дәресімінден тура келсе, Әгер шынап табы плоу болған болса, сен бешілік қоян қам таба бөле кетен. Мұна дұстар көріп тұрасыз, біз ұйладық-ұйладық таймен рекламы уақытында екі помидорыны ұзаттық мұнда, шыңа көрмен жүнді қызыл түске кірді. Ну, шешке тәғдім бетті. Мен де әлі шыға эксперимент әсіп қарайбыз дейді, тұшыларын алдық та, мұна тұшын алғаш помидор өзі ірі бітті енді, қойсы İstedim değil mi? İstedim. Min pomidor bile nereye sağlık mükemmel yok. Min pomidorunu ayırma şağın bari. Biz ayırın bir zerre içinde kaldırdık hani mi? Evet. Ne hazır böyle işleyiş. Nimatur kızıl tüskere kirge. Ha, kari biz mısın fotosun? Kıtasın mı? Yok hali. Eyde sağlık başta. Sağlıkha. Matur et. Şu adı mi? Eyde sağlık biz alsa bir sağlıkha mı? Hem tuta. Hem matur eti bizisin ya. Ben biraz. Pomidor koyasın şunda. Yarar. Yaşlı ule. Ана сөйлей ұсақсыз сіз. Шулай тіріп дегустация сар уақыт келіп жетті. Мен бір әне шәнішке берсен. Уилка.
Қарады, мен сен қазір көрсетейін бе барсаң сәкеліп шыққанын? Мысалы, келіп шығарға тиіш болғанын. Әйде. Сен әзір ме? Әзір, әйде. Молодец. Плов. Шо бит енді? Қатта енді солғанлар көрдің, бұрышында солғанлар бұнда. Көрдің? Hatta tüsü de şunday. Mada da pomidor, ne pomidor kesekleri, pomidorlarını solganlar. Sen mi jingdim şu tuli? Sen jingdim. Tukta, tukta, tukta. Sen mi minel kuap kara atıyış? Avdur atı amlet ugeldir. Min ikinde kuap kara mi? Min bunu biles mi sega aşattım? Bu dege bizim birazına şunday rak oldu indi. Kuskuska aşağın. Kara yumuşak. Şansını temlen. Әлі мотор тіп біз әді, біт әлі өзі. Мен тегі ғайыплі күші сыман басып тұрам тегім. Әрсе әйкір дебе. Молодец! Рахмет. Ашатырсың, ерегіңе халадыз. Ейсе башқа бір әнерсе, мұна бұтавадан. Қыздырып, шырып жылып. Еме, біздің тапшырыбызның генерал спонсоры Кук Мара Металл Саватсаба заводынан. Әлігі Бұтаба есе, бұтаба мұнда екі түрлі, біз сен авералырыз мұна. Гранит ультра бар, мраморный линия, аларын линиялары дек көп түрлі. Қойсы керек мұн сойла, мен сойларға мүмкенлік береміз. Ярар, қойсы да ярай. Қойсы, мұна? Мұна мұндай түсілісі үйік. Мұндай түсілісі бұмағаш, демек мұндай түсілісін аласың еді. Гаранти 3 кел көріп тұрасың. Еліңді, қызыңды, өзіңді. Алла бұрсы. Бізге рахметлер. Сізге рахметлер. Заводқа рахметлер етіп. Ей, бізге керек мен де, бізге мұнда шылай. Бізге ең мұхиме әне шындай мотор жырлар, клиплар бұл әгетіп. Ижат етсегіз, бізге шынан ортағы керек түгілінді. Кукмара, кейбітлері дұстар, сізгізер шырам, интернет кейбіт ашаларға мүмкінсіз әлігі табаларыны. Әгер де уақытыны экономиялығыз десегіз, қазір уақытта шындай бетінде онлайн бүтін нәрсені алып келіп тапшырып берелер сізге. Мұнсы бір, екіншіден де фирменді кебітлері бар, Кукмарада бір кебітлері, Қозанда 4 адрес бойынша, Павлюхин Урамы 114, Рихард Зорга 11 бе Горки Парк табу, бірінші қатта Мусин Урамы 23 бі, Ленинградский Урамы 27 адресі бойынша орнашқан әлігі кебітлер. Барасызда Қозан, Кестрюл, Тоба, башқа бік көп түрлі сауат сабаларында бік көп күңлігізге, үйігізге кереклісін сайда баласыз. Мұнсын, біз сеңа бөлі кетеміз, емшешке. Бік зұр әхмет, коллега. Рахмет. Вәйе, тілеклерің болса, телевизион тамашашыларға мүрі жағат ете аласың. Бік зұр әхмет. Шақыр оғыз үшін, енді әлі 7-ші, әлі 8-ші тапқыр. Әй, кім сана барған енді. Ошарға айтам, ошарға әзірлерге үйреніп біттім, рахмет. Башта білмейді де, шынап айтам. Шай артам. Әйінді телевизор қараушыларға тілесі келе, қазіргі вақытта ең мұхимі ол есендік, саулық. Мәне шул. Бірге болайық. Дәріс, сау сәлемет болайық. Тәмлі яшық, тәмлі ашық, тәмлі кірішіні әр атна сайын ТМТВ телеканалында қарап барық. Сау болығыз! Сау болығыз!